Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladhi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabil akhyar ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Dalam rancangan Mutiara Hati kali ini mengetengahkan tajuk yang cukup sinonim dengan suasana pada waktu ini, iaitu Ramadan dirindui kehadirannya, ditangisi pemergiannya. Bulan Ramadan merupakan bulan yang sangat ditunggu-tunggu oleh umat Islam dan juga sangat dirindukan kedatangannya kembali. Keistimewaan bulan Ramadan juga banyak dijelaskan di beberapa ayat dalam Al-Quran dan juga dijelaskan di beberapa hadis. Mengapa kehadirannya dirindui dan kenapa pula ditangisi pemergiannya? Ramadan adalah bulan penuh barakah dan keampunan kerana di dalamnya terdapat banyak keistimewaan yang boleh didapatkan secara mudah yang tidak terdapat pada bulan-bulan yang lain. Amalan yang tidak terdapat pada bulan lain seperti puasa, salat tarawih, umrah ketika bulan Ramadan, menghidupkan malam Lailatul Qadar dan sebagainya. Keistimewaan Ramadan berbanding dengan bulan lain antaranya ialah yang pertama, bulan turunnya Al-Quran. Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Hal ini dijelaskan dalam surah Al-Baqarah ayat 185 sebagai berikut. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Artinya, bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan menjelaskan perbezaan antara yang hak dan yang batil. Dalam surah Ad-Dukhan ayat 3 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan ia Al-Quran di malam yang penuh keberkatan. Imam Ibn Kathir menyatakan Allah Ta'ala memuji bulan Ramadan di antara bulan-bulan lainnya, iaitu dengan memilihnya sebagai bulan diturunkan Al-Quran Al-Azim. Bahkan selain Al-Quran, Ramadan juga adalah bulan diturunkan kitab-kitab Allah sebelumnya. Imam Ibn Kathir membawakan dalil dengan sabda Nabi Muhammad SAW, Unzilat suhuf Ibrahim fi awali laylah min Ramadan wa anzilat at-Taurat li 6 madayna min Ramadan wal Injil li 13 khalat min Ramadan wa anzalallahu al-Quran li 24 khalat min Ramadan. Maksudnya, suhuf Ibrahim yakni Zabur diturunkan pada malam pertama bulan Ramadan. Taurat diturunkan pada malam ke-7 bulan Ramadan. Injil diturunkan pada malam ke-14 Ramadan. Sedangkan Al-Quran diturunkan pada malam ke-25 bulan Ramadan. Al-Quran adalah sebagai kitab petunjuk. Dan agar kita dapat mengambil petunjuk darinya, maka kita harus memahami erti dan maknanya. Membaca Al-Quran adalah amalan yang sangat besar nilainya. Tetapi mentadabbur dan memahami maknanya, kemudian mengambil petunjuk hidup darinya, itulah tujuan Al-Quran diturunkan. Yang kedua, bulan pengampun dosa. Keistimewaan bulan Ramadan berikutnya adalah di bulan ini dosa lebih banyak diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu cara untuk menghapuskan dosa adalah dengan menjalankan ibadah puasa. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda tentang makna puasa Ramadan yang diriwayatkan oleh hadis Bukhari dan Muslim sebagai berikut, Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Maksudnya, barang siapa berpuasa Ramadan kerana iman dan mengharap pahala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Yang ketiga, bulan dikabulkan doa. Bulan Ramadan juga merupakan waktu yang terbaik untuk berdoa. Sebab di bulan Ramadan terdapat banyak waktu yang mustajab untuk berdoa. Tentunya doa yang dilakukan adalah dengan ikhlas dan dengan adab-adab yang baik.
Waktu yang baik untuk berdoa di bulan Ramadan adalah ketika bersahur, berbuka puasa di sepertiga malam yang terakhir setelah solat dan juga ketika melakukan i'tikaf, dan masih banyak lagi. Sebab sepanjang hari orang yang berpuasa ialah hari yang penuh kebaikan. Yang keempat, setiap amal perbuatan akan berlipat ganda pahalanya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, setiap amalan kebajikan yang dilakukan oleh manusia akan dilipat gandakan dengan 10 kebaikan yang semisal hingga 700 kali lipat. Allah Ta'ala berfirman yang artinya, kecuali amalan puasa. Amalan puasa tersebut adalah untukku. Aku sendiri yang akan membalasnya. Disebabkan dia telah meninggalkan syahwat dan makanan keranaku. Bagi orang yang berpuasa akan mendapatkan 2 kebahagiaan, iaitu kebahagiaan ketika dia berbuka dan kebahagiaan ketika berjumpa dengan Rabbnya. Sesungguhnya bau mulut orang berpuasa lebih harum di sisi Allah daripada bau minyak kasturi. Dalam riwayat lain, Nabi Muhammad SAW bersabda, siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan, maka 1 bulan sama seperti 10 bulan. Dan siapa yang berpuasa setelah itu, yakni berpuasa selama 6 hari sesudah Aidilfitri atau Syawal, hal itu sama nilainya dengan puasa sempurna 1 tahun. Yang kelima, malam Lailatul Qadar. Keistimewaan bulan Ramadan berikutnya tidak ada di bulan-bulan lainnya, iaitu malam Lailatul Qadar. Ada beberapa ayat yang menjelaskan bahawa malam Lailatul Qadar bertepatan pada sepertiga malam ganjil di akhir bulan Ramadan. Malam Lailatul Qadar dibahas dalam surah Al-Qadr sebagai berikut. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Artinya, sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam kemuliaan. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Yang keenam, Ramadan merupakan bulan dibuka pintu-pintu syurga. Berita gembira ini telah dijelaskan dalam riwayat Bukhari dan Muslim, iaitu apabila telah datang bulan Ramadan, pintu-pintu langit dibuka, sedangkan pintu-pintu neraka akan ditutup dan syaitan dibelenggu. Bahkan Allah telah menyediakan satu tempat khusus di syurga bagi hambanya yang berpuasa. Dari Sahal bin Sa'ad, Nabi Muhammad SAW bersabda bahawa sesungguhnya bagi jannah itu ada sebuah pintu yang disebut Rayyan. Pada hari kiamat dikatakan, di mana orang yang berpuasa? Untuk masuk jannah melalui pintu itu, jika yang terakhir antara mereka sudah memasuki pintu itu, maka ditutuplah pintu itu. Ramadan adalah bulan terbaik di mana kesempatan untuk berbuat amal kebaikan terbuka seluas-luasnya. Dan tidak ada bulan di mana pintu kebaikan dibuka seperti di bulan Ramadan. Dan memiliki banyak pahala seperti pahala di sahur di bulan Ramadan, pahala zakat di bulan Ramadan dan berbagai kebaikan lainnya. Sidang penonton yang dikasihi dan dirahmati Allah, menjalani ibadah Ramadan dengan penuh sukacita biasanya akan membuat orang tidak mudah melupakan apa yang terjadi selama bulan puasa. Apalagi jika di bulan Ramadan itu kita mampu menjalankan ibadah dengan lebih baik dari bulan bahkan tahun sebelumnya. Dirindui kehadirannya kerana banyak terdapat barakah dan istimewa padanya, seumpama pakej untuk menggandakan ibadat. Ditangisi pemergiannya kerana belum tentu kita akan bertemu. Ramadan akan datang yang menjanjikan pahala yang berlipat ganda dan keistimewaannya lebih-lebih lagi jika menemui malam Lailatul Qadar.
Ya Allah, berikanlah daku keamanan dan keimanan, keselamatan dan keislaman, kesihatan yang besar, kekebalan dari penyakit dan kebolehan untuk menunaikan solat puasa, menghidupkan malamnya dan membaca Al-Quran. Ya Allah, berikanlah daku keselamatan di bulan Ramadan. Terimalah seluruhnya ibadah puasaku dan ibadah lainnya di bulan Ramadan. Maka bila Ramadan berlalu dariku, Engkau sudah memaafkan dan mengampuni dosa-dosaku. Mudah-mudahan puasa yang kita lakukan akan menjadi perisai dari siksaan neraka. Seperti mana yang dinyatakan oleh Nabi Muhammad SAW yang bermaksud, puasa itu perisai yang dipergunakan hamba untuk membentengi dirinya dari siksaan neraka. Semoga perkongsian ilmu yang secubit ini akan dapat memberi manfaat dan sekaligus memberikan motivasi serta semangat untuk merebut peluang dalam mempertingkatkan amal ibadat sepanjang bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan segala amalan menjadi mudah untuk dilaksanakan demi merebut peluang keberkatan bulan Ramadan demi mengejar syurga abadi di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Untuk akhirnya, segala yang baik dan betul itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan yang buruk dan salah itu datangnya dari saya sendiri. Wallahu a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.